Wahala in paradise? Na question I ask so. Yes, so once again, Pete Edochie don still define him stand about second wife mattress. My correct, correct people dem, una know now say since wey Yul Edochie marry him second wife, he never drink water drop cup. Even him wife Judy sef never still drink water drop cup. So people dem don abuse her, say she no fine, gbogbo tigbo, just because of say dem dey vex with her. Well, even though me, I no like wetin Judy do, but Judy is beautiful. Judy is a beautiful girl. She's not somebody that is just there. Oh, she's okay. No, she's beautiful. For my own eye, oh. For my own eye, she's beautiful. All right, so my correct people, I know say all wetin people dey talk, na because of say she go collect person husband. If Baba God help give you beauty, no be to use am in a negative way. Na to use am in a way wey go give Baba God himself glory. Not kind name wey dem never call her. Tipa o. Na that one na funny me pass side. Say Judy na tipa, chai o, Naija me country people. Una get mouth o. Well, make I read the comment, make e no be like say na me call her tipa o. So the person come say, "I want to see your picture together with tipa, Judy, especially when giving hugs. It will look like elephant hugging rabbit, or it will look like a mother and son in one picture." Person wey want plenty things on the table, na e dey tell this one. You know whether na those pictures attract am? Abeg, may God no allow me do wetin go bring this kind insult from strangers. God, abeg o. Ah, I no go fit bear am o. This other person say, "Yo, you're still with that demon? The extra over large nama." Hey, hey, God. My correct, correct people dem, Judy don enter gym o. For me, she's even okay like this. But she don enter gym. Honestly. Ah, na wow. Hey, words are life and they are spirits. No how wey you go talk say these things are not getting to you. There's no how. If person even abusing me for back, e no go pain me like when he abusing me in front of my husband. I go dey look like say, oh, maybe na that eye na my husband go take dey look me. Hi. For your page o, anywhere when your post, woo. When Judy post, woo. Ah, wetin dey happen, wetin dey shele, wetin dey pa. And the worst thing now, e come be like say Yul and the Judy sef, they no dey in good terms. Well, we'll get to that. So just yesterday wey Judy, you know, come open her comment section because she bin don lock her comment section. Ah, they bin don really miss to insult her. Na so they come enter almost 5,000 comments. See am, 4,559 comment. Na insult o. See this first person sef. Say, "Karma is a biatch, madam. You can't build your happiness with someone's tears." Omo, if you go down, almost all the comments, no good one inside. Even me sef, I dey even talk say, ah, I no sure say Judy bargain for this o. I no sure say she know say e go reach like this o. If to say she bin know, I no sure say she for put her hand for where she put her hand. And the worst be say, even if you dey get all this kind gbege outside, then e come be say you and the person wey dey cause you all this gbege come dey get problem. Ha, that one na real wahala. Wear cover shoe or salt inside injury, because now people don dey ask Yul like say na gbese. Say, ah, wetin happen? Why you no dey comment for your wife post again? Ah, ah, she no wish you happy Father's Day. And you too, you no dey comment for her post again. Wetin dey shele, wetin dey pa? They don dey ask am like gbese o. I just hope all is well. Una know say anytime wey she post picture, you all go go comment, "Ijele, Nwanyị, Odogwu, the wife of a king." You must comment one thing or the other. Anytime wey Judy post picture, you all must go comment. Even one Sunday like that too, na so e go comment, "Happy Sunday, Ijele." But the wife post, e no comment o. You know say we dey comment for the wife own, e come stop. E no come dey comment again. I no know. That one happen the period wey the daughter go post that thing, say, "Stop tagging me to him." So whether I wan blame the wife or say na him make the daughter dey do like that o, I no know. Well, people don dey ask like gbese say, "Yul, why you no dey comment again?" People say, "Oh shit, why you no comment for that Akpa Eshi post today? I mean, Judy, Dubai kpai you and Judy there, ndi ala." Because Yul posted an advert of about Dubai. Now he say make Dubai kpai him and Judy. Then Judy sef, e get wetin she come dey do wey me sef I no come understand. When she posted this very video wey Yul no comment as usual, oh, we don wait, wait tire, say make she comment, e no comment. Whether she go go get belle as people talk, oh, this one wey she wear big gown like this, bobby don even full pass before. Who knows? Well, that aside, she's a married woman. She's allowed to be pregnant. Children's are blessing. Well, e get the music wey dey play for the background of this thing. Say, "I no need husband, I no need man, I dey sufficient." Make I quote am according to how dem take sing am, so that una go listen to am for her page. I no understand. She said, "I'm trying to be no wife or fiance. I'm a pretty biatch feeling like Beyonce. I don't need a ring 'cause I've been to hell and I'm back." My correct, correct people dem, personally, I no believe say Yul don marry her unless na court dem go do. But if na traditionally, Yul family say they are not aware of the marriage. Im brothers, they say they are not aware of any marriage. So I don't know. He said that they're married and the father, they say they go marry, Pete Edochie don too big now to come dey lie. No now. Don too big to come dey lie. Say no, no about the marriage. So if to say na him endorse the marriage or as they come, he give blessing, why him go turn back and say he no know about the marriage? My mind dey tell me say they no marry, that Yul just talk that thing to cover shame. Na wetin I dey feel o. I might be wrong, but that's how I feel. Well, her husband no comment, but Uche, wey be all wey dey comment, as she comment, she ma she follow collect. Yes, so all wey dey May post, she comment. Judy post, she comment. All right, then she say, "Ara gbabugide," come laugh. Na him person come laugh. The other person come say, "Na anywhere husband snatcher dey, na him dem dey see you. Were, your turn dey come." Anywhere wey husband snatcher dey, na him dem dey see her. I tell you, she and Rosie, they be five and six. She and Judy again. No worry, your turn dey come. Maybe she and Judy na friend before na. Or another person come say, "Lord, your daughter seems to be depressed, frustrated, and lost. Please fix her for us." Uche Obodo say, "Wetin you find come her page? Your mumu need rating." She come still write say, "I swear." Uche come still write say, come laugh, come say, "Ha ha, baigi body, I more baigi than mine. Hell no. Besides, my man is not after no baigi body. He is a real man with pure, undiluted pedigree and integrity. Try harder, okay?" Okay, so Yul now no be real man. You no get integrity, you no get pedigree, eh? So now na side you dey side them, abi you dey follow dey insult them. May post, you run go comment. Judy post, you run go comment. Which side are you? Abi you be our president? I'm for everybody and I'm for nobody. Where do you belong? All right, so my correct, correct people dem, wonder me shall never end for this Yul and him wives their matter. So every day one tori must come out. Even Yul now sef, if he post something na wahalja. Now he post palms wey one girl dey do, come talk say make dem go follow am, come hear comment. This person here say the first man in Nigeria to lose presidential ambition na Ukwu Nwanyi. You just carry the name you have built for years and ruin it for Otu na Ike Nwanyi. Now, when they call you Odogwu, it's to mock you. Women, I fear una sha. Guys, especially celebrities, learn self-control and discipline. It will really help us go far in life. So the second say, "Wahala for who dey give you influencing work." See comments. So the third say, "Yo, please, I want to be your third wife, mumu man." Abeg, the comments plenty, all manner of, all manner. This other one say, "Yo, how do you cope with all these insults? You shouldn't have done it. Judy has stained your white for life. 80% of Nigeria will not patronize anything you advertise. Pure truth. Don't be deceived by those hyping you." Ah, this other comment too. Ah, e long o, no be me and you, abeg. My correct correct people dem, all manner of talk, all manner of talk. This man don just lose respect, respect in front of people. Ah, see small children sef go dey call am mumu man. How the daughter go feel? Say her own father, wey she dey talk for school, say, "I am Yul Edochie's daughter." When she talk am, na so people go dey respect her. Anywhere wey she go, she go talk say, "I am Yul Edochie's daughter." Na so people go dey respect her. Na her own father, na him don dey for potopoto so, wey dem don dey call am yeye man, mumu man, all manner, all manner. Upon that, the father sef no even fit still stand tall. You know, e still dey follow dem, dey play for mud, dey do all manner of things. Ah, no, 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 no. That's why the daughter say, "Stop tagging me to him. Stop tagging me to him," because the thing don pass her power, honestly. Well, im papa wey be Pete Edochie, wey be another person wey Yul dey rub im name for muddy, don follow reaction o for interview wey e be get. They ask am one or two questions, na im answer about polygamy and how im feel about im children joining the polygamy wahalja. So their father wey bin be Pete Edochie bin get interview with The Wheel. Na im dem come say the proud father of six children, five sons, and a precious daughter describes parenting by recounting his youth and how his father instilled discipline and moral principles in him and his brothers, which encouraged him to raise his children in the same manner. According to am, he say, "I left no stone unturned when I was raising these kids." So dem come say, amidst the controversy surrounding his son, Yul Edochie's second marriage to Judy Austin, when asked about his view on polygamy, he said, "If you can cope with it, it's your business." Well, the papa say im try im best, you know, to instill all those values for all im children. But the level there be say you can take a horse, you know, to the river, but you cannot force it to drink water. Na just how the level be. Im fit don, you know, preach, you know, tell dem say to get two wife no good o, polygamy no good o, but yeah, e no fit force dem. Yul is a man of his own, so he cannot force him. Na just how the level be be that. So na him sabi if him go fit cope o. Wetin go talk pass that one? Talk. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.